Agulini Bir Bikram Memorial College 50 years pungsaka. Aboni bagwi BBMC College bwskango Maharaja Bir Bikram Kishore Manikya Bahadurni mangthong achuk rinani bagwi yapri naharkha Rajya Sabhani MP eba Pradesh BJP ni President Rajiv Bhattacharya. Phasalo a mangthongno phiyogwi rikha bo. A salni pando bono karibo manjakha amchaini corporator Sukumoy Saha, college ni principal no khobwi kubuni adongrok. A salni pandao kok narwkna thangwi MP sakha, hasteni swrwngmung, hukumu mukumu tei hamkraini boyarno sipchariwi kwlangkha Maharaja. Bini imang, uansukmungrokno mukthang khlainani bagwi saktarwi samung khlaiwi tongo BJP hapang. বিল ছিল, সেটাকে মহারাজা বীর বিক্রম কিশোর মানিক্যের নামে, মানে, উৎসর্গ করা হয়েছে। আজকে বিভিন্ন স্থানে মহারাজার মূর্তি বসানোর কাজ আমাদের সরকার এবং ব্যক্তিগত উদ্যোগেও আমরা নেওয়া হয়েছে। A salni pandao college ni student rok hukumu mukumu panda khlaikha. Bureau Report, Kokkhorang.